វត្តិមនុស្សទេពជូកលៀងបាននិយាយពីឈ្មោះជូកលៀងមនុស្សភាគច្រើនប្រកាសជាធ្លាប់បានស្គាល់បានឮពីភាពល្បីល្បាញរបស់អ្នកប្រាជ្ញបុរាណចិនសម័យសាមកុកឬនគរទាំង3រូបនេះជាមិនខានជូកលៀងឬខុងមីងកើតនៅក្នុងឆ្នាំ181នៃគ្រិស្តសករាជឆ្នាំចុងក្រោយនៃរាជវង្សហានកើតនៅតំបន់យ៉ាងទូខេត្តចាងតុងប្រទេសចិនតាមរយៈប្រវត្តិសាស្ត្រគាត់គឺជាបុរសរដ្ឋដ៏មហាអស្ចារ្យជាវិស្វករជាអ្នកយុទ្ធសាស្ត្រសង្គ្រាមដែលឆ្នាំនៃសម័យសាមកុកគឺនៅក្នុងគ្រិស្តសករាជ220ដល់280តាមរយៈប្រវត្តិសាស្ត្របាននិយាយថាបព្វបរោះជូកលៀងគឺជាទេសកអាណាចក្រចិនតែគាត់កំព្រាតាំងពីនៅអាយុក្មេងម្លេះកាលនៅពីក្មេងគាត់ត្រូវបានបង្ខំឲ្យកិច្ចចេញពីខេត្តកំណើតរបស់គាត់ពោលគឺខេត្តចាងតុងអំឡុងពេលការកាប់សម្លាប់យ៉ាងព្រៃផ្សៃលើជនស៊ីវិល40,000នាក់ពីស្ដេចសង្គ្រាមដែលមានអំណាចឆាវឆាវចំណេះដឹងមូលដ្ឋានគ្រឹះលើវិទ្យាសាស្ត្រការគ្រប់គ្រងអាណាចក្រនិងសិល្បៈមិនត្រូវបានគេទទួលដឹងឮច្រើននោះទេថាគាត់រៀនសូត្រមកពីណាអ្វីដែលគេដឹងច្រើនត្រឹមថាគាត់រៀនសូត្រដោយឆ្លងកាត់តាមរយៈដំណើរការសិក្សាស្រាវជ្រាវដោយខ្លួនឯងនិងរៀនដោយខ្លួនឯងតាមរយៈប្រវត្តិសាស្ត្រខ្លះថាជូកលៀងរៀនពីប៉ាងតើកុងអ្នកអប់រំអ្នកវិភាគដ៏ល្បីល្បាញនាសម័យកាលនោះអស់រយៈពេលជាយូរគាត់បានរស់នៅក្នុងខ្ទមស្បូងក្នុងតំបន់ឡុងសុងស្រុកមួយក្នុងជួរភ្នំវូឡុងកុងជិតក្រុងមួយហៅថាសៀងយ៉ាងយ៉ាងស្ងប់ស្ងាត់ជ្រើសរើសរបរធ្វើស្រែចម្ការដោយមិនបញ្ចេញទេពកោសល្យអ្វីទាំងអស់ហើយគាត់ក៏ចូលចិត្តរាប់អានមិត្តយ៉ាងទូលំទូលាយនិងភាពល្បីល្បាញស្របពេលដែលគាត់រៀបចំពេលវេលាដើម្បីបង្ហាញនៅចំណេះដឹងយុទ្ធសាស្ត្ររបស់គាត់តាមរឿងព្រេងបានឲ្យដឹងថាលាវប៉ៃដែលជាប់ខ្សែស្រឡាយស្ដេចហានបានមកផ្ទះជូកលៀងដល់ទៅ3ដងដើម្បីសុំឲ្យគាត់ធ្វើជាទីប្រឹក្សាកងទ័ពបន្ទាប់ពីកិច្ចពិភាក្សាដ៏យូរមួយគឺជូកលៀងត្រូវបានយល់ព្រមធ្វើជាទីប្រឹក្សាលាវប៉ៃដោយសារតែភាពស្មោះត្រង់របស់លីប៉ៃនិងស្ដាប់នៅគម្រោងការរបស់លីប៉ៃដែលគោលបំណងរបស់លីប៉ៃគឺរៀបចំអាណាចក្រនៅតំបន់ខាងលិចនិងចងសម្ព័ន្ធភាពជាមួយអាណាចក្រអ៊ូខាងកើតក្នុងពេលស្របជាមួយគ្នានោះភ្លាមៗនោះគាត់ក៏យល់ព្រមបម្រើលីប៉ៃហើយចាក់ចេញពីផ្ទះរបស់គាត់ដើម្បីចូលរួមកងទ័ពជាមួយលីប៉ៃដែលអ្វីទាំងនេះបានក្លាយជាចំណុចលេចធ្លោសម្រាប់លីប៉ៃពេលនោះជូកលៀងមានអាយុទៅតែ26ឆ្នាំឯលីប៉ៃមានអាយុ47ឆ្នាំបន្ទាប់មកអ្នកទាំងពីរបានបង្កើតអាណាចក្រស៊ូហ៊ុនក្នុងខេត្តស៊ីឈួនក្នុងមួយជីវិតជូកលៀងគាត់សច្ចាថានឹងតស៊ូលុះដល់ទីបញ្ចប់ប្រឆាំងនឹងអាណាចក្រវៃអាណាចក្រដែលបង្កើតដោយឆាវឆាវហើយនឹងជួសជុលស្ដារនៅឯករាជ្យដល់ស៊ូបើទោះបីជាអាណាចក្រវៃមានប្រជាជននិងទីដីធំជាងស៊ូ2-3ដងក៏ដោយបន្ទាប់ពីនេះគាត់បានកាន់តំណែងជានាយករដ្ឋមន្ត្រីអាណាចក្រស៊ូហានសម្រាប់អធិរាជលាវប៉ៃនៅគ្រិស្តសករាជ161ដល់គ្រិស្តសករាជ230និងកូនលាវប៉ៃឈ្មោះលាវឆាននៅក្នុងគ្រិស្តសករាជ207ដល់271នៃគ្រិស្តសករាជសមិទ្ធផលផ្នែកយោធាសមិទ្ធផលមួយក្នុងចំណោមសមិទ្ធផលជាច្រើនទៀតនោះគឺការផ្ដល់ការប្រឹក្សាដល់លាវប៉ៃឲ្យចង់មេត្រីជាមួយស៊ុនឈៀនដែលធ្វើឲ្យលាវប៉ៃឈ្នះសង្គ្រាមបញ្ចេញនៅលើឈីប៊ីជាមួយការប្រគាកស្មាគ្នារវាងកងទ័ពលាវប៉ៃនិងស៊ុនឈៀនធ្វើឲ្យគម្រោងការកាន់កាប់អាណាចក្រចិនទាំងមូលរបស់ឆាវឆាវត្រូវរលាយជាលទ្ធផលដ៏តូចមួយនៃសង្គ្រាមលាវប៉ៃបានចាប់ខ្លួនឆ្លើយសឹកជីងស៊ូបានយ៉ាងច្រើនជ័យជំនះនៃកងទ័ពរបស់គាត់មានទំហំធំធេងនិងប្រកបដោយភាពប៉ិនប្រសប់ក៏ដូចជាអ្នកមានទេពកោសល្យផ្សេងទៀតដែរជូកលៀងត្រូវប្រឈមមុខនឹងការបរាជ័យដ៏ធំមួយក្នុងដៃរបស់មហាសត្រូវរបស់គាត់គឺស៊ឺម៉ាអ៊ីអ្នកដឹកនាំកងទ័ពជាន់ខ្ពស់របស់អាណាចក្រវួយ
không cần đáp bê sư mỹ rưu riêng chú kỳ liêng mình ai vi dốc lũ giáng đâm bọn xâm khăn nào chân. Bảo cả nế ai xong cua chào chào phì bầm nong liều bấy để trong sát đá rì chú vùng hàn làng vinh. Nào kia đã liều bấy chết xa lạp liều bấy bàn chùm rung con pro rộp bọc quật chú mù liều chán ai bưng ở sài lời ca bạc xa rộp bọc chú kỳ liêng hai liều bấy của bàn chùm rung chú kỳ liêng phong đai thả. Và sân mà rì chú bọt mình ai khuất bọn bà tế bán chú kỳ liêng ai lang dầu rì chùm nụ bàn. Còn bị liều bấy tự tù ở nịch chú cắm chú kỳ liêng bàn tự tù chốc cháy nông ca khuất bọn bò rà tế rì dạp bê bùn chân nằm ảnh tò bằng tòm. Quát bằng đọc luôn quát nơi ca bằng bài đọc thông thê nằm bấy thuê ai bà tế chết cùng tất cáng hay miên phiếp tăng tay nâng xa mạp hiếp nìa nông ca đòi rộng vốn cỡ đôi chí ca đạt tù. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Muốn bây chú kỳ liêng chấp đám bây sạc cam kháng hiệp kháng chướng, chú kỳ liêng chú chia tùm ngôn, nâng chọc sao đòi stress, nâng thuê ca lực mong để bằng cách đòi khu bởi chê nhọt bọc quốc cư mê tọp sư mà ý, nâng ca cục rong mình miên bởi sức phiếp ở bọc liêu chà. Sở bây để quốc bán tự đo xa mò rộp húm, quốc tự tu mò rộn nạp hiệp. Mô rõ nạp hiếp rõ bọc quật phìm phìm bàn thuê oi miên ao nạp hiếp ăn nạ chạ xù. Quật bàn pro tịp bắt luôn quật bọt bàn luôn tam ca nghĩa khách khom phọc phơn chi vứt oi ọc vi chật vi thlạm. Xùm bây tê cú bởi chênh rõ bọc quật mình ai bình chốc nơi ca xa lãnh nơi tê cơ xa đo mà hạ ọc chá nâng phiếp kê đây phiếp châm phu bởi tê rõ bọc lộc lại. Xùm bất đập hợp xanh tiết kết đo trâm phê đài không mình xa lạp xa nạ tốp, rạch chân là xâm phôn tốp rồi bỏ quốc chỉ chẳng tựa bàn cùng tịch cháu rưu bắt bằng ọ. The way of the general cứ chỉ xin hạ đầy mùi khăn nông châm nóng xin hạ đầy chỉ chẳng đại bàn rưu riêng miên chỉ vượt ra hốt đo sắp thay nịch. Miên biện cho cha mà rám tha không mình chỉ nữ bóng ca có lợi dụng xa tiền phẩm bấy hào tha đạc xính đại chỉ có lợi dụng thua xin kriêm chỉ dụng xa con tốp nâng ca rộng dụng xa đạc tốp chỉ chẳng. Miên rương xanh xanh tiết đâm nào thả, không mình cứ chia một nốt tệp. Này có sao dân là cá nâng cơ nứt bởi chìa. Quạt bàn bằng cao sna đây ách banh chênh. Quạt ách bằng cao sna đây ách banh chênh mà đoàn tràn cổp nâng rật tế cô. Hào tha rật tế con buồn bộ cổ mũi. Xâm rạp đất chân chun cổp thu nhờ chiệt. Phiếp chân này bởi đất đầy miên bởi giao chìa tràn. Ách rộng bàn nâng không dịp bầu Romance of Three Kingdoms. Sự phở phá lòng lốp bởi vật sát đo ổ chá nê sát vật tì đập bốn. Hãy đại khổng mình cứ chư tu ông xâm khăn mà nê khổ nông phá lòng lốp nê phong đại. Cả đôi chìa ở vầy đại nê nôm phang lưu nê. Vật tư ca đại cát lăng khlạc khổ nông sự phở phá lòng lốp nô. Trở bàn kì dọc tơ xâm đánh khổ nông lạc khổng chấn. Khổ nông ca xâm đánh khổng mình chư tu tơ trở bàn kì bố rô nê tha. Chư tu ông lọ mà nê đại tanh tay vi bởi chăng nâng sự phê việc bây xài. Là khôn tưởng nó có bỏ ra giải phong đai nơi dốt xa là thị tạo đai bình chênh nơi muôn vị chia xa bằng cách tâm rung thông vị chia đỏ chá để ai bằng chiếc xa hay tuốc ti ảnh nạc cốt bàn khơi tiệt phong. Sa mặt phép không mình miên mù là than thông thế chúm đất đăng đồng miên tâm nục chất lời dốt xa tốp vi xa vạ cam doan là ca cơ nực vị chia hô cơ xa đà ra xa tiết xa nạo vị chia. Các ông phí xâm bất tập hợp để tiện tông từ nâng dô thía nâng xa phát trẻ cam xanh xếng không minh để miên tu nơi ti chia nơi dô rộn mặt trời nây ảnh ảnh chạy xù hán. Bạn chùm rôn ở miên ca pro tiện bạch trẻ bạp giang tân rừng. Hãy nế rộp mình cho tiền ca đã tốt của đôi chí ca bắt đo rộng vốn đòi sự kết mình lùm yên. Đòi hai nế hai tớp ảnh ảnh chạy tình mũ là ảnh khlắng đòi xa ca pro tiện bạch trẻ bạp giang tân rừng bàn chí ế tập hôn lời ca ạ. Cũng xâm bắt để tiện tông nâng không minh xanh tiết, nô cứ quát chìa mà nô đại chư chuyện. Nâng xa mọc xo, nâng miên tùm nệ tùm nông đo lo, rõ mà nô đại nơi chung vinh luôn quát. Cả là nô vọt nây tùm nệ tùm nông tay tay lũng bạc nông ca đại xa.
sản tất tiếp hiệp đại quân tại bàn chụp khỉa mùi đoàn mùi cá nơi niệm miên kết tử dụ thay thân nấu tốt bây chiến đấu chứng ngày khỉa mình đại bàn bẩn thêm bộ phà này phiếp cọ cả đáy hay mình bàn phạc đô xe lực rồi bỏ viên nơi phê tử dịa viên nơi tại bẩn to kìm sập bôn cho lòng rõ đời thường bún hay khai chia mình tiếng tốt đội ở vây đại bàn cho lòng cắt tiếng sản độc sọc xuống nâng ca lòng bạ cùng xâm bạc bọc không bình để trong châu chất nước cư ca xứng quạt ngôn mọt chọt tờ lời ca xa phố và bạc cam tờ lời bởi trí chốn để nơi chung bình quạt hàm giang tiết nước cư phía cơ đầy phiếp này cả tập cách bổng bênh ca nghe rõ bọc quạt để thôi ai ạ thị rịch liều phấy nâng mô nô chung bình khuôn quạt sản lãnh châu chất cùng xâm bạc tương lai nâng xâm bạc cam trí chân rõ bọc quạt thôi ai quạt khai chia bạc đầy rù bạc cam này cả tệ bình đất nâng phiếp vầy trả lạc đo liều phấy bởi chí chôn này ả nà chạc nâng nệm bà chân chùm nón kào chì chán tiền. Rừng rạp xanh xanh tiện tông khong mình. Mối khong mình tự bàn kê xóa thà chìa ạ phì chôn ú rư chú cơ ú hậu. Bí rô môn phê phô xung kìm khong mình tăng tay tầm mơ đàn xô mò rộp hùm chì chán chán nắm môn ca bởi dột chạp đạo. Ẩm lòng phê được quạt tầm mơ gần lại nốt quạt tay tầm phơi ca ổng kê tư lệ cả nạ bì xây này phù mở sát nâng ạ ca sắc thiết hoa mấy chiếc này phù mở sát tình nốt nâng ca vị này cháy phòm tiên cầm lăng này con tọp tiên song kháng lơ phù mở sát nốt bao sân kìm chạp bà đàm chữ bán quạt miền phiếp nghi sưu nâng ca đọ con tọp chênh vì phù mở sát nốt cổ bố tế quạt bán đăng môn nơ phù mở sát tình ọ vị phiện thôn thiên này con cầm lăng tầm phi nơ phê nốt tí bấy cứ không mình rồi phải đặt nguồn tốt chẩm băng không mình tăng tài chiếc nơi lờ rồi tài còn buồn. Chúng nói tí buồn ở rộng bọc không mình cứ tam rỉa rương đại bàn quạt trả không mình tăng tài xâm lần mới nâng bình chia cho nà có lợi dụng con tốt rộng bọc quát vì lời cùng phụ núm đọc của. Chúng nói tí bấm tam rỉa càng dây to to khỉa không mình tăng tài xử lý viện tam lạc thị táo hay càng đất xa lạc sạch vô sò. Chúng nói tìm bằng môi rộng bọc không mình cứ đầm bọn này không mình phát phân con tốt rộng bọc quát cứ dương ai rộng khơi nơi bê bài chạy bọn nơi trong trình đầy đầm bọn phình kỳ sập ngại. Chú cơ liêng hào không mình trâu bàn mà nốt xa máy nốt hào tha nẹ đế rư mà nốt tệp bộ lộp miền phía phân bọn sắp cục rướng tiếng cơ bún sắc sân kìm ca đực nguồm ca pra yốt sắc nâng ca pra mà nốt bọc quát đầy phía chí liệt vầy. Hãy này hỏi tờ kê chung mô rộ bọc lộp lộp bây rừng tư rộ hốt đọc bài chữ bọn. Hãy chùm này hãy tù xa nạ rộ bọc lộp kết thâu bàn mô nụ chùm đoàn cơ rõi dọc mọc sạc xa xa văn dụ nâng pra bàn chìa bà dọc xinh xinh. Khả nông lúc lộp bàn lực tù xa nạ mùi thả khả nông lộp nít miên ở bột ná đài ọ cha chiên phra nhá nây ca kết nụ tì. Vật ná mình tha khả nông gà lạ thị xa nạ gà đói chùm đẹp đông phất chì miên nằm lấy ná khả nông ca thôi kịch cá rư đọc sài bánh hạp xìm xìm. Chúng đã đấng mình xâm đau lơ ở vầy vầy đàn nẹ bàn riêng bì xà là riêng bà nọt tê. Tại vì chỉ ở vầy vầy đầy dương tự tu bàn bì mạch chật thàn chứa tràn đôi chìa bàn bì mạch nụ khăn ông dừng cúm bọt bì sáu cài dụ đấng đã tự tu bàn bì thò mạch chìa thẳng lại. Thịp chí lê vầy ai bà chìa ở vốt chìa xì biến chìa rộng băng ca bìa bì ổ bà xạ nâng bánh hạp xìm xìm. Rù thà nợ bê đầy dương miền bà nhạc không khôn hái. Mình tha tự đó tì na về liền na bà đi bọt bạc na gọt đói dương ai pra phiếp vây chá là bỏ dương khổng ca tụp tốt ca phía bởi dụt dụt chá nít lơ bánh hà nè nè đại công phung chụp bật tiền. Chị xa đánh khổng bà vọt tự xa xàm cọc xa đạch liêu vây ai cùng rinh âm nay nâng tực đầy rộ bọc luôn bàn môi phía bấy nay nà có tiền mụt bán có đói xa tài liêu vây tự tụ bàn chú kì liêng chì tì bật xa đo bọc cái miền bạc nhà chỉ huy khổng ca đọc sài bởi dụt tục tục ca phía sẽ trở tiền sống kháng tiền khổng nâng cài hay tự tụ bàn trực cháy sơ cục phai nâng cá đại bàn riêng chậm không mình bàn bạc nhà rộng bọc luôn kịch cụ bìa vầy vầy để luôn trở thơ đâm bầy dục chỉ lơ sơ trở nông cầm lòng phê sân kìm chỉ tràn được tràn xa miền phê khá lục bàn bạc phiếp chỉ huy dục chỉ sơ trở đòi mình bạch bắn hay có tự tụ bàn chơi chùm nếp đôi dấu vầy để lộ bàn kết tục chùm môn. Tiếng này hãy để bình chạy tha bà nhà này ca kết bất chìa ở vụt đó ở cha khổng lộ cục vi sai cả. Sở mọc rốt ở bà sạc nâng bánh hạp xìm xính dương mạng ai bà tay cùng lặng bài đồng mấy tục tốt rư đọc sài bàn lại.
អាវុធដែលប្រសើរនិងមានប្រសិទ្ធភាពបំផុតគឺភាពឆ្លាសវៃប្រកបដោយភាពច្បាស់លាស់ត្រឹមត្រូវនិងអ្វីដែលសំខាន់ត្រឹមត្រូវប្រាប់ចំណេះដឹងរបស់ខ្លួនទៅជាជនធ្វើបាបអ្នកដទៃនោះឡើយ